hen ci hi. Tua ciangin khuavak om pah hi. Huih nungsak hi ci. Hebrew pau in ruah ci uh inah, tua ruah i cih pen wind ahi kei leh breath ahi kei leh spirit kici ahi ve, Mangpau in maw. Tua i cih inah Lai Siangtho pawlkhat bel wind cinah, Pasian inah tui leitung a bawl cianginah tua huih nungsak hi. Tua huih a nunsak cianginah tuite ang kikhen hi mate. Tua ci inah a thumna thu pia inah, tua thu a piak cianginah khuavak om hen cinah thu a piak pen, Johan a lian 1 sungah a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian ahi hi ci. Tua thu Pasian hi inah, tuate Late in zong, Hebrew in zong, Hebrew sungah en le hang zong, Pasian Tapa a dinga na khempeuh kipiangsak, Tapa hanga na khempeuh a piang hi ci hi. Tua thu i cih pen Tapa hi maw. Piancil sungah Pasian in na khempeuh a piansak inah amah bek hi lo inah Elohim mate. Elohim hi inah, tua Elohim cih pen singular hi lo, plural form a zat hi inah. Tua Elohim a cih cianginah Pa, Tapa, Kha Siangtho kipumkhatna maw, piancilna. Huih i cih, ruah i cih leh, neph hi nai lo maw. Ruah i cih leh hi taka thu a piakna Tapa maw, tua teng Pa, Tapa, Kha Siangtho hih piancilna hong kidawk hi maw. Tuate Johan a lian 1 le Hebrew te sungah zong en le hang, Late sungah zong piansakna Tapa zong om hi cih pen hong kidawk. Tua hileh